Así es. Está transmitiendo por YouTube, hey. Ah, qué nivel, ¿eh? No te piches. Peẽ pio ndapeipuruguasúi upéva petransmiti hag̃ua upépe. No transmiti ningo. Pero ahecha ichuko. Aike térã upéi ág̃a. Ndaipóri problema. Buen día, buen día, entero BP. Buen día, Osvaldo, Bateco, mal aporte. Tranquilo, pa. Buen día, Jacinto, veo saludar y no puede. Bateco, Jacinto, saludos, Mante. Oñeme'ẽ enterovévape tuicha maitei che hermanokuéra, rovy'aite ikatu haguére ñaimemba junto pa ko pyharevépe. Jadisfrutáta peteĩ discurso iporãitereíva upéi jepiveguáicha pe ñande estudio ñemañaha. Péro jajapo hag̃ua hekópe porã, japreparáta pe ñande purahéi, omoñepyrũta ñande ko discurso ñahendúta ko este día, ha'éva pe purahéi 113. Héra péicha, Ñandejára puévlope reko py'aguapýpe. Ha pe aipyrenda Juan capítulo 14 versículo 27-pe. Japurahéita Jehovápe ha upéi ñañembo'éta chupe. Ñañembo'e Jehovápe. Padre bendito Jehová, humildemente ne renondépe roñemboja, roagradeceterei ningo ndéve ikatu haguére eme'ẽ oréve pe privilegio roikovévo un día más, rorekóvo salud, ha ikatu haguére roñembyaty upéicha ikatu hag̃uáicha ropurahéi ndéve oñondivepa ko purahéi porãite, romomba'eguasumi hag̃ua ha rodisfruta hag̃ua avei pe enseñanza porãite reme'ẽtava oréve ko este día, Padre Santo. Upévare, antes que nada, Padre Santo, roagradece nde opaite ko'ã mba'ére ha rojerure toñembotuicha, toñesantifika pe nde réra, ko'ẽrõitéma ne reino rupive oñemopotĩ hag̃ua para siempre, ha ojekuaa hag̃ua entéro ko yvy tuichakuére nde añoite remereceha pe adoración verdadera, Padre Santo. Rojerurese ndéve por favor avei nde Espíritu Santo ko pyharevépe oremoirũmi hag̃ua ko reunionhápe, roprepara hag̃ua ore mente, ore korasõ rojapysaka porã hag̃ua ko alimento espiritual-re ha romoĩ hag̃ua en práctica umi consejo porãite ore rekovépe roaprendétava. Especialmente avei ebendecimi hag̃ua pe hermano conferenciante pe discurso rupive, ikatu hag̃uáicha entéronte roñebeneficia pe alimento preparávagui Jehová con tanto esfuerzo ikatu hag̃uáicha roñebeneficia chugui ko pyhareve. Ebendecíkena avei hermano pe orekótava atalaya ikatu hag̃uáicha enterovete rodisfruta ko artículo-gui ha entero hermano ikatu hag̃uáicha roparticipa ha péicha roñomokyre'ỹ ha romomba'eguasu avei. Ore hermanokuéra ko mundo jerére oĩva, rojerure avei Padre Santo en oración, pene cariño, pende cuidado oĩ hag̃ua hendivekuéra avei nde Espíritu Santo rupive, ikatu hag̃uáicha orrecibi pe consuelo ha mbarete osegi hag̃uáicha ifiel ha nemomba'eguasu día a día. Oreperdonamíkena por favor, Padre Santo, umi mba'e rojavývare siempre, por favor. Roagradece ndéve ikatu haguére roñemboja ne renondépe ha romog̃uahẽ ko ore ñembo'e ne rendápe Cristo Jesús rérape ore Ruvicha. Amén, Jehová. Muy bien, che hermanokuéra, ñaime enterovete invitado ñahendúvo peteĩ discurso iporãitereíva oĩtava a cargo ñane hermano Marcos Báez cárgope ñandevisitáva de la congregación Ñemby Asunción. Ha'e ome'ẽ ndéve ko discurso. Ikatúpa jaiko py'aguapýpe ko mundo añáme? Bueno, ñahendúta chupe. Ndépa alguna vez rehasáma peteĩ injusticia? Alguien ojapo ndéve algo noiporãiva. O rehecháma peteĩ mba'e ñanembopochýva térã peteĩ pariente nde rehayhuetéva ojejapo peteĩ mba'e iñinjusto. Ajépa más de uno ikatu he'i que sí. Ha upéva nañanesorprendéi va'erã porque ñaime hína ko mundo añáme. Ñahendu jepi casos, por ejemplo, peteĩ túa oheja rei hembirekópe, cuatro mitã omantene va'erã ko'ág̃a ha'eñoite. A veces ñahendu, por ejemplo, peteĩ mitãrusu okomete peteĩ crimen ha jepéramo ojejagarra chupe, ndohói la cárcelpe porque opaga cierta fianza. O ñahendu peteĩ kuñakarai ijedámava ohasa peteĩ caso de estafa. Umi mba'e che ha'éva, por ejemplo, nañanesorprendevéima, porque upéva prácticamente todo el tiempo ñahendu. Así que oiméramo ñande jahasa peichagua situación, mba'éichapa ñareacciona va'erã? Será piko ikatu jareko pe py'aguapy péicha jave? La Bíbliapa ikatu ñanepytyvõ? Será piko Ñandejára ojepy'apy ñanderehe jahasárõ peichagua situación? Bueno, umi mba'e hína jahechátava hína ko discúrsope, así que romokyre'ỹ repyta hag̃ua jaanalisa umi mba'e jatopátava la Bíbliape. Jahupyty hag̃ua pe py'aguapy, muchas personas opensa de que oñevengáramo añoite o osolucionáramo las cosas a su manera, upéva ha'éma suficiente, upéva omokyre'ỹta ha oipytyvõta chupe oreko hag̃ua pe py'aguapy. Ha'épa upéicha? Bueno, upearã entonces ñanemandu'a va'erã primeramente de que ñande ser humanos imperfectos nañaiméi hechos jahasa hag̃ua injusticia. Mba'épa ñañandu, mba'épa reñandu rehecha vove peteĩ persona ohasa peteĩ mba'e noiporãiva? Realmente a veces osẽ ñandéve sentimientos como enojo, rabia, jahasáramo ñande en carne propia, por ejemplo, o alguien o algún pariente muy cercano, inclusive ijetu'u jaguanta hag̃ua upéva. Hasta inclusive ikatu ñag̃uahẽ hasta el punto de pensar mba'ére Ñandejára oheja oiko upéva. Mba'ére Ñandejára oheja oiko upéva cherehe. Oiméramo ñande ñañandu ko'ã mba'e, ani ñañandu vai. Realmente umi sentimientos normales ikatúva ñande, ndaha'éi ñane ñaña haguére, sino porque ñande ñaime hecho a la imagen y semejanza de Jehová. Jehová ohayhueterei la justicia upévare ñande, como seres humanos, jahayhu la justicia ndajahasaséi ko'ãichagua situación rehe. Así que la Biblia tuichaiterei ñanekonsola péicha jave. Jahecháramo mba'éichapa oñeñandu Ñandejára jahasa vove peichagua situación, upéva katuete ñanemokyre'ỹta ha ome'ẽta ñandéve pe py'aguapy ñande ñaikotevẽ upe moméntope. Primero jahecháta mba'épa o mávapa añoite oñeenkargáta ha máva añoite oreko pe derécho oñevengávo. Salmos 37. Cheakompañamína jaleemi, por favor. Salmos 37 y su versículo 10. Salmos 37, 10. Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva, remañáta oĩhaguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Ha upéi versículo 11 he'i, Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári, ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Tuicha la Biblia ñanemokyre'ỹ ko'ápe pórke he'i hína umi hénte iñañáva oñehundíta. Mávapa oñenkargáta upéva? Jahechamína pe primera imagen ikatúramo. Pe téxtope ohechuka de ke Ñandejára ko'ẽrõitéma oñenkargáta hína umi hénte iñañávare. Jehová oiporavóma peteĩ día ohundi hag̃ua entéro umi hénte ombohasa asývape hapicháre. Jehová añoite ha Ita'ýra rupive añoite oreko pe derécho oñevengávo. Jehová oiporavóma peteĩ día ohundi hag̃ua umi hénte añáme. La Biblia omohenói voi upe díape el día de la cólera de Jehová, el día de la ira de Jehová. Oĩháme Sofonías 2:2. Jehová odesidíma ha'e oñenkargataha umi inhustísiare ha ha'e ohundíta entéro umi hénte iñañávape. Ha upéva ñanepytyvõ va'erã ñandepy'aguapy hag̃ua. Si, nemandu'ákena upévare. Upéva Ñandejára día, Ñandejára decisión, Ñandejára arreglo ñanepytyvõta ñandepy'aguapy hag̃ua. Ha jaheja hag̃ua ipópe entéro umi situasión ñande jahasáva. Jahupyty hag̃ua pe py'aguapy jaapoja va'erã Jehová decisión, jaheja va'erã en manos de Jehová. Así que ko discúrsope jahecháta hína avei mba'éichapa ikatu jaheja Jehová pópe. Mba'épa he'ise jaheja Jehová pópe umi mba'e ñande jahasáva? Ikatu ñakonfia plenamente en que Jehová ojapotaha iporãva deháicha las cosas. Ha'e, por ejemplo, ipochy jave ndaha'éi ñandéicha ser humano ñandepochýva sin razón. Ha ipochýramo ha'e nunca ndodeskargamo'ãi ni norremotamo'ãi umi hénte ibuénovare. Jahechamína upéva, Deuteronomio 10. Ko téxto ohechauka mba'éichapa Jehová otrata entéro umi káso, mba'éichapa ohecha ha'e umi mba'e ñande jahasáva, mba'eichagua juezpa Jehová. Deuteronomio 10, 17 ha 18. Upépe he'i, Deuteronomio 10, 17, Pórke Jehová pende Jára ha'e hína pe Dios tuichavéva entéro umi ótro diósgui, ha governánte omandavéva entéro governántegui. Ha'e hína pe Ñandejára tuichaitéva, ipoderósova ha umi hénte tekotevẽva orrespeta ha okyhyje. Ndofavoreséiva avavépe ha ndoaseptáiva kói mavavégui. Ha'e odefende umi ityre'ỹvape ha umi viúdape, ohayhu umi extranhéro oikóvape pende apytépe ha ome'ẽ chupekuéra hembi'urã ha ijaorã. Mba'épa repensa ko téxtore? Ajépa ñaikotevẽ heta hetave juez peichagua, ajépa? Ohayhúva hapichápe, odefendéva ityre'ỹvape, umi viúdape, ohayhúva enterovévape. Ko'ã kualida Ñandejára orekóva ñanepytyvõ jakonfia hag̃ua plenamente Jehová rehe. Ikatu ñakonfia Jehová rehe, ikatu rekonfia hese. Ikatu reime seguro de que Ñandejára oñenkargataha itiempoitépe. Así que ko'ág̃a jahecháta hína mba'éichapa ñande jahechuka Jehovápe de que ñakonfia hese. Upearã ñanalisáta hína un peteĩ texto ipukúva lento ha'éva hína Romanos 12. Che acompañamína por favor ha ikatúramo reheja abierto nde Biblia upépe. Romanos 12. Ko'ã texto ñande jasegíramo ko ko'ã versículo, ko'ã consejo, jahechukáta hína Jehovápe de que ñakonfia hese. Jahechuka hína ñamoĩseha ipópe umi ñane situación. Romanos 12, versículo 18. Ñanete en adelante 18. Perdón, versículo 17 guive. Dice, Oĩramo ojapóva ivaíva penderehe, ani pejapo hese la misma cosa. Pereko en cuenta umi mba'e umi hénte he'íva oĩ porãha. Pejapókena entéro mba'e ikatúva peiko hag̃ua py'aguapýpe pende rapichakuérandi. Che hermanokuéra pohayhuetéva, ani peñevenga. Peheja Ñandejárape tohechuka ipochyha umi mba'e vai ojejapóvare. Ñandejára Ñe'ẽme he'i voi, Che añevengáta ha amyengoviáta chupekuéra hembiapo vaikue, he'i Jehová. Péro, ne enemígo iñembyahýiramo, emongaru chupe, ha ijuhéiramo, eme'ẽ chupe y hoy'u hag̃ua. Ejapóramo péicha, remoĩ hína tatapỹi iñakã ári. Ani reheja pe ivaíva ipu'aka nderehe, síno siémpre ejapo iporãva ha péicha ndepu'akáta umi mba'e vaíre. Ajépa iporãite ko'ã konsého jatopáva ko téxto. Romanos 12, 17 gui. Bueno, ñaanalisamína uno por uno. Versículo 17 ha 18 jaleemi katu no. He'i, Oĩramo ejapóva penderehe ivaíva ani rejapo hese la misma cosa. 18 he'i, Pejapókena entéro mba'e ikatúva peiko hag̃ua py'aguapýpe pende rapichakuéra. Así que, primeramente he'i ko'ápe ani jajapo mal por mal. Oiméramo ojavy ñanendive ñande rapicha, entonces he'i upépe ani jajapo la misma cosa hese. Versículo 18 he'i, Pejapókena entéro mba'e ikatúva peiko hag̃ua py'aguapýpe. Ñañeha'ãramo jaiko py'aguapýpe ñande rapichakuérandi, jahechuka hína Jehovápe de que ñamoĩseha ipópe umi mba'e ñande ñañandúva. Cierto, ifácil jaiko py'aguapýpe umi hénte ikalidávandi, ibuénovandi, ndaipochyreírivandi, péro okambiaite voi jajehe'áramo peteĩ persóna ipochyreíriva, ndaikatúi voi rejavy, káda rráto nemomandu'a umi mba'e vai rejapo va'ekue yma ha umícha. Así que ñañeha'ãramo jasegi ko konsého, jaikóramo py'aguapýpe enterovetéandi jahechuka hína Jehovápe de ke ñamoĩseha ipópe umi mba'e ñande ñañandúva. Upéva jaleéta Proverbios 22. Jaleemína, por favor, Romanos 22. Un ratito acá, por favor. Ahí está. Proverbios 22, 24. He'i upépe, Proverbios 22, 24. Eñeñemomombyry umi ijarhélvagui, ani ejegia umi ipochyreívare, péicha ndejapomo'ãi ha'ekuéra ojapóva ha ndereikomo'ãi rejeperhudika ndejupe voi. Si ñandejúnta vaíramo, jajehe'áramo kóichagua héntendi ndohayhuvéiva Jehovápe, entonces ndajahechukái hína Jehovápe de ke jaapojaha la idecisión, ndajahechukái hína Jehovápe de ke jaikoseha py'aguapýpe. Jaikuaa porã ningo ñande jajehe'áramo peteĩ persóna o peteĩ pariénte ndohayhúiva Jehovápe, posívlemente nome'ẽmo'ãi ñandéve konsého iporãva jahasa vove peteĩ inhustísia. Así ke iporãta jareko en kuénta hína ko téxto. Jahasa vove peteĩ situasión ijetu'úva ndajahekái va'erã personas nome'ẽmo'ãiva ñandéve konsého iporãva. Jahami jeýna ko'ág̃a Romanos 12-pe jey, por favor ikatu. Romanos 12 y su versículo 19 ko'ág̃a. Che hermanokuéra pohayhuetéva, ani peñevenga. Peheja Ñandejárape tohechuka ipochyha umi mba'e vai ojejapóvare. Ñandejára Ñe'ẽme he'i voi, Che añevengáta ha amyengoviáta chupekuéra hembiapo vaikue, he'i Jehová. Ko texto iclaro, he'i porã máva añoitépa ikatu oñenkarga hína entéro umi injusticia. Ja'éma haguéicha heta opensa, heta he'i de que osolucionáramo las cosas a su manera, ikatutaha oiko py'aguapýpe, ikatutaha oiko en paz. Pero perjuicio mante ogueru upéva. Heta ikatu ohasa asy pe persona ojapóva upéva. Inclusive ojejapo peteĩ estudio, he'i umi estudio orrevela de que umi oñevengáva cada vez, he'i de que oiko ipy'arove. Mba'épa he'ise upéva? Bueno, oiméramo alguien ojavýta hendie, taha'e michĩramo jepe, ipochyetereítama ha imandu'áta hese todo el tiempo. Peteĩ mba'e vai ojejapóramo michĩramo jepe, prácticamente todo el tiempo imandu'áta hese, ndaikatuvéima osupera. Así que ñamombaretékena ñane amistad, ñande fe Ñandejára ha jaguerovia de que Ñandejára katuete oñenkargataha cualquier injusticia. Versículo 20 jaleemi ko'ág̃a, Romanos 12, 20. Pero ne enemigo iñembyahýiramo, emongaru chupe. Ha ijuhéiramo, eme'ẽ chupe y hoy'u hag̃ua, rejapóramo péicha remoĩ hína tatapỹi iñakã ári. Ajépa ifácil jalee ko texto, pero para ser sinceros, prácticamente ijetu'u jajapo hag̃ua upéva. Jaipytyvõ jey ñane enemigokuérape he'i. Mba'érepa Jehová ome'ẽ ñandéve ko consejo? Ikatu ñande ñapensa, bueno, será piko Jehová osegi avei ko consejo ha'e voi ha'e ome'ẽva? Epensamína ko mba'ére. La Biblia he'i porã ñandéve Colosenses 1:21-pe, ndajaleemo'ãi, péro he'i upépe de que entéro umi persóna opekáva automáticamente oñekonverti Ñandejára enemígo. Péicha he'i la Biblia. Entéro umi persóna pekadóra ha'e hína Ñandejára enemígo. Así que upépe jaikepaite hína ñande. Mba'épa Ñandejára ojapo iñenemigokuéra rehehápe? Ome'ẽ ita'ýra peteĩete ñande rehehápe. Ñande nañamereséi upéva, jaikuaa porã. Péro Jehová odesidi oipytyvõ iñamigokuérape. Jamoĩna peteĩ ehémplo porã aja, ñantende hag̃ua mba'éichapa Jehová no solamente ome'ẽ la konsého, síno ke ha'e voi ojapo upéva. Así ke jarekóramo enkuénta ko mba'e, Jehová ojapóramo péicha iñenemigokuéra rehehápe, mba'ére ñande jajapóta ivaíva térã ñañevengáta umi ñande rapichakuérandi, ñande rapicháre, siéndo ke ha'e iñimperfékto ñandéichante avei? Pe iporãvéva ikatúva jajapo hína ñaipytyvõ ñande rapicháre. Ikatu una manera de hacerlo es predicando. Ñamombe'u chupe umi mba'e porã Ñandejára ome'ẽtavare hína amo gotyo. Versículo 21 ikatu jalee ko'ág̃a. Pe primera parte he'i, Ani reheja ivaíva ipu'aka nderehe he'i. Mba'éichapa ikatu jahechauka o japilla de que pe ivaíva ipu'akamaha oho hína ñanderehe? Por ejemplo, alguien oúramo ojapo ivaíva nderehe ha enseguídama upéva káusare jajúma jarremata ótrore. Jaju ógape ha jajedeskarga ñane familiakuérandi, ikatuvéima inclusive ñañe'ẽ avavéndi, ndajajehe'ái avavéndi, nañañe'ẽvéi avavéndi, inclusive upéva káusare inclusive nañasẽvéima, no queremos más inclusive estar con los hermanos. Entonces, realmente oikóramo ñanderehe upéva, jahechaukáma hína de que ivaíva ipu'akamaha oho ñanderehe. Peteĩ consejo peteĩ ñane hermano hérava Jacob ome'ẽ ñandéve ko consejo he'i, he'i de que ijehe'a va'erã umi opensáva Jehová opensaháicha. He'i upépe ko ñane hermano, Che kásope, ha'e peteĩ mba'e imprescindible aguerekóvo chendie peteĩ amigo imadúrova, chepytyvõva ha chemomandu'áva umi consejo ome'ẽva Ñandejára Iñe'ẽ rupive. Arekóramo en cuenta Jehová cherayhuetereiha, jepéramo che ha'e peteĩ persona iñinsegúrova, añandu ku arekoramoguáicha che poguýpe la situación. Ha upéva chepytyvõ añetrankilisa hag̃ua. Así que Jacob kásope ha'e he'i de que odesidi oreko peteĩ amigo imadúrova ha oipytyvõva chupe peichagua situación. Aníkena reñehe'ã avave, nunca estemos con personas que no nos darán buenos consejos. Katuete umi hénte iñintensión porãramo jepe, nome'ẽmo'ãi ñande consejo porã. Siempre he'íta ñandéve, por ejemplo, Anichéne piko repytáta de brazos cruzados O he'íta ndéve, Mba'ére piko ndereme'ẽi imeresídope ojapo va'ekue nderehe ivaíva? Ejerrespetakána. No, umíva nome'ẽmo'ãi nunca consejo porã ha ndorekomo'ãi buenos resultados avei. Así que perjuicio mante oguerúta upéva ñande jasegíramo umi consejo umíva ñande. He'isépa upéva de que ñande jahasáramo peteĩ injusticia ndaikatúi ñañedefende? Oiméramo jahasa peteĩ delito o corremos algún peligro físico japytáta jajeku'ako upépe hína. Ndaha'eiete upéicha. Ñande jareko derecho ñañedefendévo, inclusive he'i la Biblia de que ikatu jaipuru umi autoridades correspondientes osoluciona hag̃ua caso de injusticia ñande jahasáva. Jalemína por último, ko'ág̃a pe versículo 21 jey pe parte B. He'i, Ani reheja pe ivaíva pu'aka nderehe, sino siempre ejapo iporãva ha péicha ndepu'akáta umi mba'e vaíre. Ajépa iñimportánte pe consejo? Ikatu hag̃uáicha ipu'aka, ndepu'aka hag̃ua pe mba'e vaíre, rejapo va'erã iporãva he'i. Jamoĩna peteĩ ejemplo. Peteĩ nde rapicha ojerure ndéve disculpa ojavy haguére nendive. Ikatu hína peteĩ hermano. La Biblia he'i ñandéve de que ñande ñaperdona va'erã ñande rapichakuéra. Péro oiméramo ijetu'u ñandéve jajapo hag̃ua upéva, jasegiséramo ko konsého ñaperdona va'erã chupe. Péro oiméramo ijetu'u ñandéve hína, Jehová upéva okomprendeterei avei. La Biblia he'i que ñande ikatu ñamombe'u Jehovápe umi mba'e ñande ñañandu. Así que ñañeme'ẽramo en cuenta ijetu'uha japerdona hag̃ua ñande rapichápe, ikatu jajerure Jehovápe ñanepytyvõ hag̃ua. Jehová ome'ẽta ñandéve ijespíritu sánto ha upéva ñanepytyvõta jasegi hag̃ua umi konsého Jehová ome'ẽva ñandéve. Jarekóta Jehová espíritu jasegíta umi kualida ha'e orekóva. Jehová ñandeapo va'ekue jasegi hag̃ua ha jareko hag̃ua umi kualida ha'e orekóva. Ha pe confianza ñande jarekóva Ñandejárandi ndaha'éi ku de la noche a la mañana ikatúva ñande jahupyty. Upéva solamente ñamombaretéramo Ñandejára añoite, ñane amistad hendive ikatúta jareko. Iñimportante jaasisti reunionhápe, iñimportante jareko ñane estudio personal, iñimportante jajehea umi hermanokuérandi. Ko'ág̃a jaikuaa de que pe pandemia káusare ndaikatuvéima jajurumi, péro ndajahejáiva'erã upéva káusare jaju ñañemomombyry umi hermanokuéragui. Upéva ivaietereíta ñande jajapóramo. Ñandejára oikuaa de que ikatu ijetu'uha ko ñane tiémpope jajerumi, ikatu hína la señal ivai o ndajarekói wifi con saldo nomás. Entéro umi mba'e Ñandejára oikuaa, así que Ñandejára upéva oikuaa porãiterei, así que remerese peteĩ encomio porãva umi mba'e rejapóva hína. Ikatúpa ñande jahupyty algún beneficio jasegíramo ko'ã consejo ñande jatopáva? Heta persona ojapo rupi la Biblia he'íva, noñevengái rupi he'i de que oiko py'aguapýpe ha oiko quebranto'ỹre ohovy'aiterei. Naiviolentovéima rupi ojehekýi heta akãrasýgui, inclusive en parte, en la parte anímica, en la parte de salud he'i de que hesãive ha ovy'ave. Inclusive noñevengái rupi iñejemplo porã rupi ikatu omomýi ótrope oñemboja hag̃ua Jehová rendápe. Oikuaase hag̃ua mba'eichagua Diospa Ñandejára Jehová. Ehendumína peteĩ experiencia ja na ndaréi ja, no sé, jalee hague pero jalee jeýta. O ñane hermano hérava Adrián de la Fuente. Iñinteresante la iñhistoria mba'éichapa ha'e he'i okakuaa hague peteĩ lugar ipeligrosova oĩháme mafioso ha gente ovendéva armas he'i. Ha'e he'i de que roime entre cuatro hermanos ha rorekópe cinco años, ore túa ou ore rejarei. Ha upéva hasyeterei kuri chéve porque ahekaiterei voi chupe. Upe guive mama ndopytaguasuvéi ógape porque omba'apómante va'erã oremantene hag̃ua. Ha he'i de que upéva káusare ha'e ijunta vai, oñepyrũma opita, ijuruky'a, oaprendéma oporomonda ha oporombyepoti hag̃ua. Inclusive he'i de que py'ỹi oñoha'ã va'ekue mbokápe ikontrariokuérandi ha heta vése oimo'ã voi ha'e omanomaha, hasta vése opytámi ojepyso pe kállere ha huguypa hína upépe. Con el tiempo ñane hermano oestudia la Biblia ha he'i de que ohechakuaa tekotevẽha okambia heta mba'épe. Ñeha'ãmante va'erã anivéma hag̃ua che violento ha che humilde, ha tuichápe chepytyvõ pe consejo oĩva Primera Corintios 15:33-pe, he'íva, Umi júnta vai ohundi umi mba'e porã jajepokuaáva jajapo. He'i de que opokoiterei cherehe la he'íva Romanos 12, 17 al 19. Pe texto jalee va'ekue angetete. He'i upépe, chepokoiterei he'i upépe Jehová oñevengáta ha omyengoviáta entéro umi hénte hembiapo vaikue. Ahechakuaa Jehová itiempoitépe osolusionataha umi provléma ha ha'e ohecha porãveháicha. Mbeguekatúpe akambia ha ndacheviolentovéima yma guaréicha. Ha okonklui, Núnka ndacheresaraimo'ãi la oiko va'ekue peteĩ pyhare ahakuévo ógape. Unos kuánto mitãrusu ou cheataka. Che patotéro tiémpope ha'ekuéra ore kontrário va'ekue. Pe líder ou cheñupa che lómo rupi ha osapukái, Eñedefendépy! Upepete añembo'e mbykymi Jehovápe ha ajerure chupe tachepytyvõ ani hag̃ua arreaksiona vai. Ambyepotisetereíngo chupe, péro ajejoko ha adiparánte chuguikuéra. He'i upéi, Al día siguiente, atopa pe líderpe ha'eñoite. Arrenegaiterei ha añevengase hese kuehe oikova'ekuére. Péro ajerure jey Jehovápe tachepytyvõ añekontrola hag̃ua. Pe líderpe ko'ág̃a ou oñemboja cherehe ha he'i, Chediskulpáne kuehe haguére, ha'e porãta ndéve. Chéngo aikose avei ko nde reikoháicha ha aestudiase la Biblia. Upéi pe ermáno he'i, Upéva chesorprendeterei, ha'etépe ndarreaksiona vaíri ra'e. Así que, mba'épa ñanembo'e ko experiencia? Bueno, ikatu jaipe'a peteĩ conclusión rápida. Orreaksiona vai rire ko ñane hermano, otra historia va'erãmo'ã opytáta ajéma. Así que ikatu ja'e de que ñande jasegíramo umi consejo oĩva la Bíbliape, heta beneficio ikatu jahupyty. No solamente ñande, sino ikatu inclusive ñande rapichápe oñemomba'eguasu Ñandejára réra, ko kásope oiko haguéicha. Así que ñañeha'ãkena siempre jajapo opa mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽ. Ko'ã consejo jalee va'ekue Románospe. La Biblia heta consejo ome'ẽ ñandéve ñandedeprovécho hag̃ua. Ñane benedicionrã Ñandejára ome'ẽ ñandéve upéva. Así que iporãiterei ñande jajapóvo péicha jaasistívo reunionhápe, ha oiméramo primera vez reasisti hína, entonces romokyre'ỹ siempre reju hag̃ua. Nemandu'ákena de que Ñandejára ikatu osolusiona entéro umi inhustísia ohasáva, taha'e ha'éva. Oiméramo ndaikatúi ko'ág̃a ko ñane tiémpope pe múndo pyahúpe si ikatu ojapo. Umi ohasa va'ekue algúna inhustísia ndaikatuvéima orremedia umi mba'e vai oiko va'ekue. Péro si ikatu ojerovia de ke Ñandejára si o si itiempoitépe osolusionataha upéva. Jatermina hag̃ua ñanemi Salmos 37 ha jahechami pe última imagen, por favor. Salmos 37. Ko último texto iporãiterei. Mba'e konséhopa Ñandejára ome'ẽ ñandéve ha jasegíramo ikonsého mba'épa jahupytýta jahechaháicha pe imáhenpe. Salmos 37, 8. Embohasa ndejehegui pe pochy ha ani ndepy'aro. Ani ndepochy haguére ndéma katu rejapo ivaíva. Umi iñañáva oñehundíta, péro Jehová ome'ẽta ko yvy umi ojeroviávape hese. Ko'ẽrõitéma umi hénte iñañáva opáta. Remañáta oĩ haguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári, ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'apýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Así ke, ikatúpa jaiko py'aguapýpe ko múndo añáme? Si, ikatu jaiko py'apýpe ko múndo añáme jajeroviáramo Jehováre. Péicha roagradece nde hermano Marcos ko nde discurso porãitére añetehápe tuicha romokyre'ỹ, ahechauka mba'éichapa ikatu jajerovia Jehováre pono ponóke ñañevenga, ajépa, sino que jaiko hag̃ua py'aguapýpe jajerovia rupi hese. Gracias mante che hermanito. Ko'ág̃a enterovete peime invitado semana ikatu hag̃uáicha jasegi la siguiente parte de la reunión. Ko'ág̃a hína opytáta ñane hermano Humberto Infran cárgope. Ojemahaguéicha tuicha maitei enterovévape, ko ñande segunda parte ko ñande aty jahecha mbogue upéicharõ ñane ñemañaha ko este diagua otokáva hína, Jaavríta pe ñande purahéi ryru, purahéi 36, oĩ ipyguapýva Proverbios 4, 23 he'i, ñañatende porã ñane korasõ. Tuicha oñemokyre'ỹ enterovévape ko este día ko ñande aty jahecháta jahesa'ỹijo oñondive ko artículo número 40. Mba'épa he'ise ñañearrepenti ñande py'aite guive? Ha heta ñaaprendéta kóa ko artículo-pe. Oñemokyre'ỹ enterovéva ikatu hag̃uáicha pemopu'ã pende po, heta oĩ comentario neporãva ikatúva pejapo, oĩ texto bíblico ikatúta ha kóa ko estudio rupive ko este día jahecháta irundy mba'e ko artículo-pe. Mba'épa ñanembo'e rey Acá ejemplo? Upéi mokõiha omyesakãta avei ñandéve mba'épa ñanembo'e pe ótro subtema he'íva Manasés ejemplo. Ha ko'ã ko'ã ejemplo rupive mbohapyha he'i ñandéve hína kóa ko artículo-pe mba'éichapa ikatu jaikuaa peteĩ persónapa oñearrepenti hína ipy'aite guive. Péa ñanderekombo'éta ñandéve ikatu hag̃uáicha ñamba'apo kóa ko tema de arrepentimiento-pe jajavy jave ke enterovéape ikatu oiko. Ñaipytyvõkena umi pekadórpe oñearrepenti hag̃ua. Péa hína irundyha subtema kóa ko artículo jajapóta hína ko este día. Enterovéape oñeikuave'ẽ ikatu hag̃uáicha pekomenta. Ipyguapy hína Lucas 5:32 omoakã kóa ko estudio. Mba'e he'i péa pe texto omoakãva ñandéve upépe? Lucas 5:32. Gladys. Gladys Gómez. He'i, Che ndajúi ajerure umi ihústovape oñearrepenti hag̃ua, síno aju ajerure umi pekadórpe toñearrepenti. Aguyje Gladys, upeichaite. Ha mba'érepa ñañe'ẽta kóa ko artículo-pe? Ikatu ñamoñe'ẽ pe asterisco. Jacinto. Hola, ¿me escucha? Sí, eñehendu porã, Jacinto. Ñañearrepenti nde'iséi ja'énte ñambyasyha upe mba'e vai jajapo va'ekue. Ko artíkulo ñanepytyvõta ñantende hag̃ua mba'épa he'ise ñañearrepenti ñande py'aite guive. Upearã jahecháta rréi Acab ha rréi Manasés ehémplo. Avei pe ehémplo Jesús omoĩ va'ekue oñe'ẽva pe ta'ýra ofalla va'ekuére. Ñaanalisáta avei mba'e mba'épa oreko va'erã enkuénta umi ansiáno oikuaa hag̃ua añete añetehápepa oñearrepenti peteĩ persóna opeka vai va'ekue. Aguyje Jacinto añehendu porã de vera la ne comentario. Excelente. Upéicharõ, ñañepyrũ hag̃ua ñaanalisa junto ko artículo jajuréta Gustavo-pe omoñe'ẽ ñandéve mokõi párrafo omoakãva. Jahechamína mokõi rréi yma guare ehémplo. Peteĩva ogoverna va'ekue umi diez trívu de Israel ha upe ótro katu ogoverna umi mokõi trívu de Judá. Oikóramo jepe diferénte tiémpope, ojojogua hikuái heta mba'épe. Mokõive rréi opu'ã va'ekue Jehováre ha ombopeka ipuévlope. Mokõive oadora va'ekue umi dios fálsope ha oporojuka. Péro oĩ va'ekue peteĩ mba'e odiferensiáva chupekuéra. Peteĩva osegi va'ekue ojapo la ivaíva omanoite peve, pe ótro katu oñarrepenti ha oñeperdona chupe umi mba'e vaiete ojapo va'ekue. Mávapa hína ko'ã rréi? Ha'ekuéra hína Acab, rréi de Israel, ha Manasés, rréi de Judá. Pe odiferensiáva ko'ã mokõi kuimba'épe ñanembo'éta heta mba'e iñimportánteva pe arrepentimiéntogui. Mba'épa he'ise ñañearrepenti ha mba'éichapa jahechauka upéva? Iñimportánte ningo jaikuaa ko'ã mba'e, pórke ñande jaipota Jehová ñandeperdona japeka jave. Ñambohovái hag̃ua ko'ã porandu ñaanalisáta ko'ã mokõi rréi rekovekue ha jahecháta mba'épa ñanembo'e iñehemplokuéra. Upéi jahecháta avei mba'épa Jesús ombo'e va'ekue pe arrepentimiéntogui. Oreko hína mokõi porandu ko'ã mokõi párrafo ha he'i mba'épepa idiferénte va'ekue Acab ha Manasés. Ubaldo Gómez. Bueno, jahechaháicha ko'ã rréi mokõivéva opu'ã va'ekue Jehováre he'i. Péro la odiferensiáva chupekuéra peteĩva omanoite peve ojapo ivaíva, ha pe ótro katu oñarrepenti ha oñeperdona chupe. Peichaite, aguyje Ubaldo. Ha he'i, mba'e porandúpa ñambohováita kóa ko artículo-pe jahechakuévo kóa ko diferencia. Mba'épa ñambohováita? Familia Varela. Pe porandu he'íva upépe, mba'épa he'ise ñañearrepenti ha mba'éichapa jahechauka va'erã upéva avei. Péicha, añetete, aguyje familia peẽve ha ikatu upéicharõ ñañepyrũ ñamyesakã hag̃ua péa ko mba'e jaikéta pe subtema he'i mba'épa ñanembo'e rréi Acá ejemplo. Acab ha'e va'ekue pe séptimo rréi ogoverna va'ekue umi diez trívu de Israel. Ha'e omenda va'ekue Jezabel rehe, pe rréi de Sidón rajýre. Sidón ningo ha'e va'ekue peteĩ siuda ipláta hetáva oĩva nórte gotyo. Acab omenda haguére Jezabel rehe, pe nasión de Israel oreko va'ekue hetave oportunida irríko hag̃ua. Péro upéicha rupi Israel opeka vaive avei Jehová kóntrape. Jezabel oadora va'ekue Baálpe, ha umi hénte oadora hag̃ua ko dióspe ojeprostitui umi lugár ojeadorahápe, ha ohapy umi mitã mimíme jepe sakrifísioramo. Jezabel ningo omomýi va'ekue iména Acábpe ikatu hag̃uáicha omboliga umi héntepe osegi hag̃ua ko rrelihión ñandembojeguaruetéva. Jezabel ha'e aja rréina, enterove Jehová profetakuéra ojapeligra va'ekue. Ha'e añetehápe ojukauka va'ekue voi hetápe. Rréi Acab ojapo hetave mba'e ivaíva Jehová renondépe enterove umi ótro oĩ va'ekuégui ha'e mboyve. Jehová ningo ohechapaite va'ekue la ojapóva Acab ha Jezabel. Ha'e oikuaa porã entéro mba'e vai ojapo va'ekue hikuái. Upéicharõ jepe Jehová oiporiahuvereko chupekuéra ha pe puévlope. Upévare omondo proféta Elíaspe oavisa hag̃ua chupekuéra okambia hag̃ua tardeterei mbogue. Péro Acab ha Jezabel ndoikuaaséi va'ekue mba'eve. Porandu párrafo 3 he'i mba'eichagua rréipa raka'e Acab. Ñañepyrũ jahecha. Rafael. Ha ha'e va'ekue peteĩ rréi ogoverna upépe umi diez trívu, ha avei omenda va'ekue Jezabel rehe, ha Acab omenda haguére Jezabel oreko va'ekue aja pe nasión de Israel pe oportunida he'i irríko hag̃ua he'i, péro Israel opeka vaive Jehová kóntrape. Mba'ére? Pórke Jezabel he'i oadora va'ekue Baálpe. Entónse Jezabel ningo omomýi va'ekue umi iménape ikatu hag̃uáicha omboliga umi héntepe osegi hag̃ua umi rrelihión ñanembojeguaruetéva. Aguyje Rafael, Fernando. Avei, Primera los Reyes, capítulo 16, versículo 30, he'i ke rréi Acab ojapo hetave mba'e vaíva Jehová renondépe, enterove umi ótro oĩ va'ekuégui ha'e mboyve. Peichaite, Fernando, aguyje ndéve avei. Jahechamína párrafo 4. Amo ipahápe omoenehe hikuái Jehovápe. Upévare ha'e omondo Elíaspe oavisa hag̃ua Acab ha Jezabélpe okastigataha chupekuéra, ha upévare ifamília kompletoite ojejukataha. Upe Elías he'i va'ekue oguapyeterei Acab rehe, ha avave voi noha'arõi kuri ko kuimba'e ijorgullosoitéva oñemomirĩtaha. Porandu párrafo 4, Mba'épa Jehová he'i ojapotaha Acab rehe ha mba'éichapa ha'e orreaksiona? Justina. Gracias, Humberto. Ha jaheche og̃uahẽma hague Jehovápe ha upévare Jehová he'i Elíaspe oho hag̃ua oavisa chupe ke ha'e ojukataha chupe ifamiliakuéra ha entéro, o sea, chupe ha hembireko ha ifamiliakuéra. Péro Acab kuri ijorgulloso mo'ã pórke ha'e peteĩ rréi ajéva, péro oñemomirĩ ha'e, ha'e he'i ha upéva avave ndogueroviái va'ekue la ha'e oñemomirĩha. Aguyje Justina, upeichaite. Fabián. Claro, pe Primera de Reyes capítulo 21, pe versículo 27, pe ohechauka ñande mba'éichapa ha'e ohendúvo pe condena Jehová omondóva chupe, profeta Elías rupive he'i oñepyrũ ha'e omondoro pe ijao ojekuri de saco de tela, oajuna, oñedesanimaro oikóvo, así que aparentemente oñe oñearrepenti gua'u ajépa, ha incluso Jehová he'i Elíaspe ehecha piko mba'éichapa oñehumilla che rehehápe he'i, así que aparentemente okambia había sido, pero jahecháta mba'épa oiko upe rire. Peichaite, Fabián, ereháicha. Ha upéva jahechami párrafo 5 ha 6-pe. Acab oñemomirĩramo jepe upe moméntope, umi mba'e ojapo va'ekue pe rréi upe rire ohechauka noñarrepentíri hague ipy'aite guive. Por ehémplo, ha'e noñeha'ãi ohundi pe adorasión oñeme'ẽva Baálpe, ni nomokyre'ỹ umi héntepe oadora hag̃ua Jehovápe. Avei Acab ojapo va'ekue hetave mba'e ohechaukáva ha'e noñarrepentíri hague. Tiémpo rire, Acab ojerure rréi Jehosafat de Judápe oñorairõ hag̃ua hendive umi sirio kóntrape. Rréi Jehosafat ningo ojerovia va'ekue Jehováre. Upévare he'i oporandu raẽ hag̃ua hikuái Jehová profétape ñorairõ. Ñepyrũrã Acab ndojaposéi kuri upéva ha he'i, Oĩve hína peteĩ kuimba'e ikatúvare rojevale ñaporandu hag̃ua Jehovápe, péro che ndacha'eiete hese, pórke ha'e núnka noprofetisáiva mba'eve iporãva chéve g̃uarã, síno ivaívante voi. Upéicharõ jepe oñe'ẽ hikuái proféta Micáyandi. Ha Acab he'i hagueichaite Micaya oprofetisa ikóntrape. Péro Acab noñarrepentíri ni ndojeruréi Jehovápe operdona hag̃ua chupe. Upéva rangue, ha'e omondo ko profétape kárselpe. Acab omoĩ omoĩ omoingenárõ, perdón, Acab omoingéramo jepe kárselpe Jehová profétape, ndaikatúi va'ekue ojapo mba'eve ani hag̃ua oñekumpli pe ojeprofetisa va'ekue, pórke upe gerrahápe ojejuka Acábpe. Aguyje he'i porandu párrafo 5 ha 6, mba'érepa ikatu ja'e Acab noñarrepentíri hague ipy'aite guive? Mba'ére ikatu ja'e péva? Emilio. Claro, momento ha'ete ku ohechakáva la ña oñembohekomimi etereiha ojapo la omondoroicha ko enteroite mba'e, opoi iñakã ári icemilla. Sin embargo, ndo ha'e sea oestimulante, porque el momento ndojapói la ojapo va'erã, porque ha'e ndodestruíri umi adoración Baal ojejapóva, ha'e ndojapói ipy'aite guive. Ha upévare, más bien, en vez de que omomýi, omongu'e la gentekuérape ojapo hag̃ua, la pueblo ojapo hag̃ua iporãva, ha'e umíva ndojapói, más bien ohechaka jey la iñacción rehe ojapoha lo contrario, todas las cosas ivaívante ojapo ha upévare ha'e ndohechakái añetehápe pe arrepentimiento ipy'aite guive oreko hague. Ajépa? Peichaite, aguyje Emilio. Familia Ramírez. En lugar de arrepentirse y pedirle a Jehová que lo perdonara, el rey Acán metió a Micaya en prisión. Péicha añetete. Ha ikatu jahecha pe ta'anga ha ñakomenta. Fernando o Mirta. Ohechauka ñandéve como vemos el corazón, ¿no? Porque por las obras se ve el arrepentimiento. Y acá no tenía ningún arrepentimiento. Vemos el odio que tenía en su cara contra los profetas que le decían de parte de Jehová el fin que iba a tener él. Por eso, realmente, cuando nosotros no tenemos buenas obras, no hay un verdadero arrepentimiento para Jehová. Péicha añetete, eh? Jahechami katúpa jahecha pe ilustración, eh? Pe comentario 5, 6 pe jahechakuaáta upépe hína, eh? Péa añetehápe ohechaka upéicharõ, pe ilustración pe jahechaháicha de que rey Acab noñearrepentíri. Péa la imyesakã porã, pépe jahechakuaa. Contrarioite jajépa okomentama haguéicha Mirta, excelente, péa ohechaka ha'e ha mba'éicha opa Acab, omombe'u ñandéve opakuévo párrafo 6. ¿Cuál fue su final? Mba'éicha. Ismael. Ha upéva ohechauka porã japrofetisa haguéicha Micacha ikóntrape, pe oipuru aja upe Micájape ikatu hag̃uáicha ke ha'e omanótaha pe gerrahápe, opoireínte peteĩ lánsa ha ijekutu heseteve ajépa. Ha péicha ha'e Acab omano aja upe gerrahápe pórke Jehová he'i voi omanotaha ha upe ojeprofetisa hagueichaite ajépa. He'i ke oho ho'u umi jagua umi la huguykue ajépa, pórke ha'e noñearrepentíri de verda. Upéva ohechauka upe ta'angápe aja. Gua'u gua'únte la iñekomirĩ ndohechakéi la la acción-pe mba'éichapa oñearrepenti. Péicha, añete Ismael, umi mba'e ojapóvare. Jahechamína párrafo 7. Acab omano rire, Jehová oikuaauka va'ekue mba'épa opensa hese. Rréi Jehosafat oho jeýrõ guare hógape ojehu'ỹre chupe mba'eve, Jehová omondo proféta Jehúpe okorrehi hag̃ua chupe oipytyvõ haguére Acábpe. Jehová proféta he'i chupe, Oĩ porã piko hína la reipytyvõ umi iñañávape ha rehayhu umi ndaija'éivape Jehováre? Ñapensamína ko mba'ére. Oiméramo Acab oñarrepenti ra'e ipy'aite guive, pe proféta nde'imo'ãi kuri hese iñañaha ha ndaija'eiha Jehováre. Jahechakuaa upéicharõ Acab núnka noñarrepentíri hague ipy'aite guive, ombyasýramo jepe la ojapo va'ekue. Porandu párrafo 7 he'i ñandéve mba'épa Jehová he'i va'ekue Acab rehe omano rire. Pépe jahecha la conclusión. Jesús. Sí, contexto bíblico de Segunda de Crónicas 19, 1 y 2, ahí el profeta dice que engañaba este rey, porque realmente le hizo trampa a Josafat que la venía a aconsejar, a acompañar. Lo mandó a él al frente, lo hizo vestir del rey para que lo mataran a él y él se disfrazó. Pero sin embargo la flecha le clavó a él y no a Josafat. Cómo Jehová dirigió el asunto, ¿no? Así que acá al final dice, ya que Yacuá, upéicharõ Acab nunca noñarrepentíri hague ipy'aite guive. ¿Por qué? Mba'érepa itramposo avei iñañáva. Péicha, añetete. Ramón Velázquez. Reĩ muteado hína Ramón, aníke nderesaráiti. Avei que pe profeta cada vez que omokyre'ỹ chupe ojapo porã la iporãva ha'e ndaija'éi. Ha'e siempre he'i, Cuando siempre la ivaívante he'i cherehe, pero ndojepy'amongetái mba'ére piko ndaija'éi hese pe profeta, ndaha'éi ndaija'éi hese, sino que oúnte omokyre'ỹ hag̃ua chupe oguevi hag̃ua pe mba'e vaíva ojapo va'ekuére. Upéicha aĩ ko'ã tiempo la anciano-kuéra ñanemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha jajapo la cosa iporãva ñaporandu va'erã mba'éiko he'ise péicha. Bueno, porque ha'ekuéra oipota jaiko porã Jehovándi, ndaha'éi ñande ndajakambiaséi umi kósa vai jajapóvare, síno ke jajepy'amongeta va'erã. Ha bueno, ha'ekuéra ñanemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha ñañekambia, ndaha'éi ñandepochy'a hendiveikuéra. Péicha, añetete, aguyje avei nde ne komentáriore, Ramón. Jahechamína párrafo 8 ko'ág̃a. Mba'épa ñanembo'e Acab ehémplo? Elías he'írõ guare Acábpe ojekastigataha chupe ha ifamíliape, ha'e ñepyrũrã oñemomirĩ, ha upéva oĩ porã kuri. Péro upéi umi mba'e ojapóva ohechauka ha'e noñarrepentíri hague ipy'aite guive. Upéicharõ, ñañarrepenti nde'iséi ñambyasynteha sapy'aitemi la jajapo va'ekue. Jahechamína ko'ág̃a ótro ehémplo ñanepytyvõtava ñantende hag̃ua mba'épa he'ise ñañarrepenti ñande py'aite guive. Porandu párrafo 8, Mba'épa ñanembo'e Acab ehémplo pe arrepentimiéntogui? Ñañepyrũma jahecha peteĩva hína ko'ág̃a. Ayelen. Bueno, el ejemplo de Acab nos enseña que ñañearrepenti nde'iséi ñambyasýnteha sapy'aitemi la jajapova'ekue. Péicha, añetete, aguyje Ayelen, eh, porque péicha ojehecha acá kásope aja. Rafael. Ha jahecha jepe mba'éichapa ko rréi Acab ojekuaa hese ke ha'e noñearrepentíri hague, pórke oñekomentáma haguéicha ha'e ojapova'únte kuri upéva, ajépa? Péro Jehová ajépa oñeme'ẽ en cuenta que ha'e nunca noñearrepentíri hague, upévare jahechaháicha jajúgui pe lectura-pe jahecha mba'éichapa avei opa ha'e ndopaporãi. Peichaite Rafael, añetete. Aguyje nde comentario-re avei ha ko'ág̃a mba'épa ñanembo'e rey Manasés ejemplo. Jahecháta pe otro ejemplo ha ñahendúta párrafo 9 lectura. Amo doscientos áño rupi upe rire, Manasésgui oiko rréi de Judá. Ha ikatu ja'e ha'e peorve hague Acábgui. La Biblia he'i hese, Ha'e ojapo hetaiterei mba'e ivaíva Jehová renondépe ombopochy hag̃ua chupe. Manasés omopu'ã va'ekue altár umi dios fálsope g̃uarã ha omoĩ voi peteĩ póste sagrádo itie'ỹva Jehová temploitépe. Oiméne orrepresentáva peteĩ diósa oipytyvõ umi kuñáme hyeguasu hag̃ua. Avei ha'e ojapo va'ekue máhia, adivinasión, paje ha oñohẽ hetaiterei hénte inosénte ruguy. Umi ojuka va'ekue apytépe oĩ umi ita'ýra mimi ohapy va'ekue sakrifísiramo umi dios fálsope. Porandu párrafo 9 he'i mba'eichagua rréipa raka'e Manasés. Jahecháta pe ótrove. Pe ótro rréi rrelátova. Mba'eichagua rréipa raka'e. Jesús. Sí, completo y tela va ahí, porque realmente acá muestra todas las cosas va ahí, ¿no es cierto? Incluso él era el rey del templo de Jehová, donde estaba justamente la adoración verdadera. Acá estaban las otras 10 tribus que era apartado. Sin embargo, aquí en el mismo templo él colocó la imagen de que realmente representaba una figura y engañaba. Así que no pudo hacer cosas más peores que las que hizo. Peichaite Jesús, añetete, Magdalena. Ahí está. Avei ha'e ojapo va'ekue magia, adivinación, paje ha oñohẽ hetaiterei hénte inocente ruguy. Umi ojuka va'ekue apytépe oĩ umi ita'ýra mimi ohapy va'ekue sacrificio ramo ha umi dios falso-pe. Así que ndaha'éi va'ekue peteĩ persona de bien ja'e chupe. Péicha, vai la cosa ojapóva añetehápe. Sí, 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 sí. Fabián. Claro, ha ndaha'éi ko ojapóva ko'ã mba'e vai porque iñimperfecto rupi, bueno, aparte que iñimperfecto, sino que por pura ignorancia-nte, sino que oikuaa porã mba'épa la ivaía, ha he'iháicha Segunda Crónica 33, 1 al 9-pe, ojapo Jehová renondépe ombopochy hag̃ua chupe a propósito. Entonces upéva la ivaivéa, con maldad ojapo ikatu hag̃uáicha ombopochy Jehovápe. Entonces jahecha hague ha'e peteĩ rey malvado, ha entéro mba'e ivaimía guive ojapo a propósito ombopochy hag̃ua Jehovápe. Péicha, añetete. Jahechamiemína párrafo 10-pe mba'éichapa Jehová okorrehi chupe. Acab icaprichoso haguéicha, Manasés nohenduséi va'ekue avei la Jehová he'íva chupe iprofetakuéra rupive. Amo ipahápe, Jehová ombou Jehová kóntrape umi héfe omoakãva pe rréi de Asiria ehérsito, ha ojagarra hikuái Manaséspe gánchope. Oipokua ha oipykua chupe kadéna de kóvrepe ha ogueraha Babilóniape. Manasés oĩ aja préso Babilóniape, amalisia oñemoĩ ojepy'amongeta umi mba'e ojapo va'ekuére. Ha'e osegi oñemomirĩete ituakuéra ypykue Jára renondépe. Péro ndaha'éi upévante. Ha'e avei ojerure asy Ijára Jehovápe imba'eporãmi hag̃ua hendive, ha osegi oñembo'e Ñandejárape. Ko kuimba'e iñañaite va'ekue okambia hína. Ha'e oñepyrũ ohecha Jehovápe Ijáraramo ha oñembo'e chupe kontinuadoite. Porandu párrafo 10 he'i mba'éichapa Jehová okorrehi va'ekue Manaséspe ha mba'éichapa ha'e orreaksiona. Bueno, ñañepyrũ upéicharõ ñame'ẽ Arnaldo-pe. Gracias, Humberto. Iporãiterei ko relato ajépa jatopáva ko'ã mokõi rey, mba'éichapa ko ajéva caprichoso hikuái ha ja'ekuaa Jehová ñanderayhuetereiha, porque siempre, según he'i ñandéve ko'ápe Segunda de la Crónica 33 día al 13, mba'éichapa he'i que siempre Jehová oñemoñe'ẽ hague ajépa ko rey-pe iprofeta-kuéra rupive. Ha he'i que siempre ha'e ojapoha la ivaíva, caprichoso. Bueno, ha upéi ajépa que Jehová ocastiga hague chupe ombou ko'ã ejército de Asiria ajépa ogueraha chupe preso ajépa. Ha oñeñandu vaímarõ ajépa ha'e oñeme'ẽ en cuenta orreconoce la ijerror, péva la iporãvéva, ha oñemomirĩete he'i, ha upéi he'i que osegi hague oñembo'e. Así que pe iporãiterei ko oheja ñande ko ejemplo ha he'i que ko kuimba'e iñañaite va'ekue okambia hína, ha'e oñepyrũ ohecha Jehovápe ijáraramo ha oñembo'e chupe continuadoite. Ajépa ha upéi pe abajo pe párrafo, otro párrafo jahecháta hína que oñarrepenti hague ipy'aite guive ha'e. Péicha, añetete Arnaldo, aguyje nde la ne comentario-re avei. Jahechamína upéicharõ mba'épa oiko hese tenondeve, párrafo 11. Upéi Jehová okontesta Manaséspe umi iñembo'e. Ha'e ikatu va'ekue ohecha hese okambia hague ipy'aite guive umi mba'e he'ívare iñembo'épe. Jehováre opokoiterei va'ekue Manasés ojerure asýrõ guare chupe perdón. Upévare ha'e omoĩ jey chupe ogoverna hag̃ua. Manasés oaprovecha porã va'ekue pe oportunida orekóva ohechauka hag̃ua añetehápe oñarrepenti hague. Ha'e ojapo la Acab núnka ndojapói va'ekue. Okambiaite ha oñeha'ã oipe'a pe adorasión fálsa ha omokyre'ỹ pe puévlope oadora hag̃ua Jehovápe. Manasés katuete ojerovia ha ipy'aguasuva'erã kuri ojapo hag̃ua upéva, pórke ha'e hetaiterei tiémpore ehémplo vai va'ekue, taha'e ifamíliape ha pe puévlope g̃uarã. Péro ko'ág̃a Manasés, Manasés ituja rire oñeha'ãmbaite oarregla umi mba'e vai ojapo va'ekue, ha oiméne oipytyvõ va'ekue avei iniéto Josíaspe upéi ogoverna porã hag̃ua. Tenonderã, ñambohovái hag̃ua ko porandu. Segunda de Crónicas 33, 15 ha 16. Mávapa omoñe'ẽmíta ñandéve ko'ã ko texto? Segunda de Crónicas 33, 15 ha 16. Silvia. Upéi ha'e oipe'apa umi extranherokuéra dios ha pe dios ra'anga oĩ va'ekue Jehová rógape. Avei kompletoite umi altár ha'e omopu'ã va'ekue pe montáña oĩháme Jehová róga ha Jerusalénpe. Upéi ha'e omombo umíva okápe pe siudágui, ha'e omyatyrõ avei Jehová altár ha oñepyrũ ojapo hi'ári ofrénda de paz ha ofrénda oagradese hag̃ua Ñandejárape. Ha he'i Judápe oservi hag̃ua Israel Jára Jehovápe. Aguyje Silvia, iporãiterei la nde lectura, he'i he'iháicha kóa ko texto, jahecháma mba'éichapa Manasés ohechaka va'ekue oñearrepenti ha ipy'aite guive. Mba'éicha ohechaka ko'ã? Según kóa, sí, familia Ramón y Beatriz Cuencas. Claro, el párrafo dice que Jehová respondió las oraciones de Manasés, porque vio que su corazón había cambiado. Porque en el párrafo 10 mencionaba que él se humilló. Un diccionario decía que no solo inclinaba la cabeza, sino se arrodillaba, ¿no? Y derrumbó su orgullo. Y también reconoció la inferioridad de él. Por eso empezó a ver a Jehová como su Dios. Entonces, como se esforzó al máximo, Demostró que su arrepentimiento era completamente sincero, porque luchó contra la adoración falsa, incluso animó al pueblo a adorar a Jehová. Excelente, Beatriz upeichaite. Y podemos ver la ilustración del párrafo 11 oĩva upépe ha ikatu ñakomenta pe he'íva pe triángulo ohechakáva ñandéve. 11. Podemos ¿Cuál es comentar. 11? Ah, upeichaite, podemos ver la ilustración. A ver, Ismael. Ha pe ta'angápe jahecháma mba'eichaitépa ha'e kuri oñearrepenti ajéva. Ijove Jehová toipytyvõ chupe ombohasa asýrõ guare hemandu'a umi umi mba'e vai ojapo va'ekuére. Ha ohechakai ndoguekuaáite he'i pe rréi Manasés omanda isirvientekuérape ohundi hag̃ua umi ta'anga ha'e omoĩ va'ekue pe témplope. Ha upéva ohechauka porã pe párrafo he'i ke Manasés oaprovecha porã va'ekue pe oportunida Jehová ome'ẽ chupe oñearrepenti ha ohechauka hag̃ua mba'eichaitépa ombyasy umi ojapo va'ekue ha omokyre'ỹ avei umi puévlope oadora hag̃ua Jehovápe. Péicha, añetete. Pépe jahecha mba'épa ojapo hína, oñearrepenti, oñemombo, oñemombo haguéicha Acab yvýre, péro ojapo kósa. Jahechamína párrafo 12, ñambohovaive hag̃ua. Mba'épa ñanembo'e Manasés ehémplo? Ha'e ndaha'éi va'ekue oñemomirĩnteva, síno oñembo'e ojerure Jehovápe oiporiahuvereko hag̃ua chupe ha okambiaite. Manasés oñeha'ãmbaite va'ekue avei oarregla umi mba'e vai ojapo va'ekue, oadora Jehovápe ha oipytyvõ umi héntepe ojapo hag̃ua avei upéicha. Manasés ehémplo ningo ome'ẽ esperánsa umi opeka vaívape jepe. Iñexperiénsia ohechauka porãiterei Ñandejára Jehová ibuenoitereiha ha oĩha ñandeperdona hag̃uáicha. Añetehápe ningo Jehová katuete operdona umi oñarrepentívape ipy'aite guive. Porandu párrafo 12 he'i ñandéve hína mba'épa ñanembo'e Manasés ehémplo pe arrepentimiéntogui. Mba'épa ñanembo'e? Sí, Virgilio. No sé por ahí él hace ese audio ahí, Humberto. ¿Se ve allá? Ñahendu porã, ñahendu porã. Bueno, bueno. Sí, ikatu ja'e, por ejemplo, de que cualquier Jehovápe justamente ñanembo'e hína de que ñande ikatu ñakomete cualquier cosa ivaíva, por ejemplo, ñande rekovépe, ha upe jaguerekatu jasegi jaguereko peteĩ esperanza, arrepenti, Manasés oñearrepenti haguéicha. Ha ñañembo'e asy Jehovápe ñamombe'u chugui mba'e ñambyasyetereiha jajapo va'ekue ha Jehová oĩta dispuesto ñaneperdona jey ojapo haguéicha Manasés. Péicha Virginio, añetete. Bueno, Pepe Justina. Ha pépe jahecha peteĩ diferencia oguerekóva Manasés ha pe otro rey Acágui ajéva, porque ha'e Acá, por ejemplo, oñearrepenti gua'únte, pero Manasés oñearrepenti ipy'aite guive ha ohundi entéro mba'e umi ojapo vai va'ekue yma ha ikatu hag̃uáicha ha'e operdona chupe oñembo'e ipy'aite ha pero oñembo'e ipy'aite Virgilio ha oacepta umi corrección omboúva chupe Ñandejára ha upévare upéva ome'ẽ ñande peteĩ ejemplo iporãva que ñande avei péicha jajapo va'erã cualquier corrección ome'ẽ ñande ñane anciano-kuéra ñanemyakãva jaacepta va'erã avei ikatu hag̃uáicha ñaime porã Jehová renondépe. Aguyje Justina, añetehápe, Jahechamína párrafo 13, aníke penekane'õti hína pemopu'ã la pende po amembátama peẽme. Manasés ningo ndaha'éi ombyasýnteva umi mba'e vai ojapo va'ekue, síno ojapo hetave mba'e. Upéva ñanembo'e peteĩ mba'e iñimportantetereíva pe arrepentimiéntogui. Ñamoĩmína peteĩ ehémplo. Ñamoĩ chupe jahaha peteĩ panaderíape ha jajerure pan. Péro ome'ẽ rangue ñandéve pan, pe panadéro ojagarra ome'ẽ ñandéve arína. Ñañe ñanekonvensétapa upéva? Ni mba'evéicharõ, ajépa? Péro, mba'épa jajapóta pe panadéro he'íramo ñandéve pe arína iñimportantetereiha jajapo hag̃ua la pan? Ha ajépa nañanekonvensemo'ãinte avei upéva? Upéicha avei, Jehová oipota pe pekadór oñarrepenti ipy'aite guive. Pe pekadór ombyasýramo la ojapo va'ekue, upéva oĩ porã hína, pórke upe sentimiénto iñimportanteterei peteĩ persóna oñarrepenti jave. Péro ndaha'éi upévante la ojapo va'erã. Mba'e mba'épa ojapove va'erã? Jaikuaa hag̃ua, jahechami peteĩ ehémplo iporãitereíva Jesús oipuru va'ekue. Porandu párrafo 13 he'i ñandéve mba'e ehémplopa ñanepytyvõta ñantende hag̃ua peteĩ mba'e iñimportánteva pe arrepentimiéntogui. Peteĩ mba'e iñimportánteva pe arrepentimiénto. Eh, Fabián. Bueno, iporã isencillo la ejemplo ome'ẽva ñandéve, ajépa, porque ñande jaháramo panadería-pe jajuase un kilo de pan ha ome'ẽ ñandéve un kilo de harina-ngo ndaha'éi lo mismo, ajépa, ndaja'umo'ãingo harina reínte, nañanekonvensemo'ãi la upéva, no, gracias, aipota un kilo de pan. Pero bueno, el arrepentimiento avei ha'e upéicha, peteĩ ingrediente fundamental iñimportánteva ikatu hag̃uáicha ñaime porã Jehová renondépe, peteĩ pasove ñame'ẽva'erã ikatu hag̃uáicha ñakompleta pe arrepentimiento. Bueno, entonces ñaarrepenti ha'e peteĩ buena señal de que ñañeñandu vaiha la jajapo va'ekuégui ha ñaime dispuesto ñakambia. Pero jajapo va'erã otra kosave ñakompleta hag̃ua pe arrepentimiento. Ha upéva la jahecháta ko'ág̃a. Péicha, añetete. Pépe hesakã porãiterei la ejemplo. Mba'éichapa ikatu jaikuaa peteĩ persónapa oñarrepenti hína ipy'aite guive? Subtema jaikétava ha jahendumi párrafo 14. Lucas capítulo 15, versículo 11 al 32-pe, Jesús omombe'u va'ekue peteĩ istória opokoitereíva ñanderehe, oñe'ẽva peteĩ ta'ýra ofalla va'ekuére. Jesús he'i peteĩ mitãkaria'y opu'ã hague itúvare, osẽ hógagui ha oho mombyry ótro paíspe. Upépe ha'e oho hekovai ha oiko iñakãre. Péro ojecha vaírõ guare, ha'e oñemoĩ ojepy'amongeta la ojapóvare ha oñeme'ẽ enkuénta oiko porãve hague itúa rógape. Jesús he'i haguéicha, pe kuimba'e ohechauka ivyroiterei hague. Upévare odesidi oho jeytaha hógape ha ojerure itúape operdonami hag̃ua chupe. Iñimportánte va'ekue pe ta'ýra ohechakuaa odesidi vai hague heta mba'épe, péro ndaha'éi upévante la ojapo va'erã. Tekotevẽ kuri okambia hekove. Jambohovái hag̃ua ko porandu tenonderã jajuréta mokõi lector. Lucas 15, 11 al 20 peteĩ lector ha 21 al 32 otro lector. Mávapa ikatu japo ñande la lectura? Mokõi lector. Eh, Fabián ha Carlos. 11 guive, hermano. 15, 11 al 21 otoka ndéve, ha digo al 20, ha 21 al 32, eh, Carlos, Ana, Ana, Ana y Fran. Muy bien. He'i péicha. Upéi Jesús he'i, Oĩ va'ekue peteĩ karai mokõi ita'ýrava. Ha pe imitãvéva he'i itúvape, Che ru, Eme'ẽna chéve pe parte otokáva chéve pe herénsiagui. Upémarõ pe karai odividi chupekuéra pe herénsia. Upe riremínte, pe ta'ýra imitãvéva ombatypa la ikosakuéra ha osẽ oho mombyry ótro paíspe. Upépe oho oiko iñakãre ha ogasta vaipa la orekomíva. Upéi ogastapaite rire ipláta, ou peteĩ ñembyahýi tuicháva upe paíspe. Ha ha'e oñepyrũ oiko asy. Upémarõ ha'e oñepyrũ omba'apo peteĩ karai upepeguápe g̃uarã ha ha'e omondo chupe ikámpope oñangareko hag̃ua hymba kurekuérare. Ha'e iñembyahyieterei, upévare ho'use asy umi kure rembi'u, péro avave nome'ẽi chupe mba'eve. Upéi pe kuimba'e ohechakuaa ivyroiterei hague, ha he'i, Umi omba'apóva che túa ndiko oreko rasapa la ho'u va'erã. Che katu ko'ápe amanótama ñembyahýigui. Apu'ãta aha che túa rógape, ha ha'éta chupe, Che ru, tuichaiterei ningo apeka Ñandejára kóntrape ha ne kóntrape avei. Upévare nameresevéima aiko nde ra'ýramo, eme'ẽna chéve traváho ha tapyta tamba'apo ne sirviénteramo. Upémarõ ha'e opu'ã ha oho itúa rógape. Itúa ohecha chupe ouha mombyry guive ha oiporiahuverekoiterei chupe. Upévare odipara hendápe, hatã oañuã ita'ýrape ha ohetũ chupe. Upépe pe ta'ýra he'i itúape, Che ru, tuichaiterei ningo apeka Ñandejára kóntrape ha ne kóntrape avei, upévare nameresevéima aiko nde ra'ýramo. Itúa katu he'i umi isirviéntepe, Pya'éke, pegueru chupe peteĩ ao puku pe iporãvéva ha tomonde, pemoĩ ikuãre peteĩ kuãirũ ha sandália ipýre. Pegueru pe tóro ra'y iporãvéva pekarnea ñandéve, jakaru ha javy'a. Pórke ko che ra'ymi ningo omanómakuri, péro oikove jey, okañýkuri, péro ou jey. Ha oñepyrũ ovy'a hikuái. Upe aja ita'ýra ypykue oĩ hína ñúme, upéi ou ha og̃uahẽ ombotávo pe ógape, ohendu músika ha perdón, músika pu ha ojeroky hína. Upémarõ ohenói peteĩ sirviéntepe ha oporandu chupe mba'épa la oikóva. Ha'e he'i chupe, Ne ermáno ningo ou jey kuri, ha nde túa ohechávo hesãi ha ndojehúi hague chupe mba'eve, okarnea pe tóro ra'y iporãvéva. Péro ha'e ipochy ha ndoikeséi hendapekuéra. Upémarõ osẽ hendápe itúa ha oñepyrũ ojerure asy chupe oike hag̃ua. Ha'e katu okontesta itúape, Che hetaite áñorema amba'apo ndéve peteĩ esklávoicha, ha siémpre ajapo la nde reipotáva. Upéicharõ jepe núnka nereme'ẽi chéve ni peteĩ kavara ra'y avy'a hag̃ua che amigokuérandi. Péro og̃uahẽre ko nde ra'y ho'upa va'ekue ndehegui nde pláta, kuña rekovai rapykuéri, rekarneáma voi chupe pe tóro ra'y iporãvéva. Ha itúa he'i chupe, Che ra'y, nde ningo siémpre reiméva chendive ha entéro mba'e che arekóva ne mba'énte voi. Péro ne ermáno ningo omanóma kuri, péro oikove jey, okañy kuri péro ou jey, upévare javy'a ha jadisfruta va'erã hendive. Aguyje ndéve Fabián ha ndéve Ana péicha pemoñe'ẽ porã haguére ñande kóa ko texto, ha he'i mba'éichapa pe ta'ýra ofalla va'ekue oñepyrũ ohechaka oñarrepenti hague. Mba'éicha. Ha pe jaleepáma la desarrollo completo allá. Omombe'u ñandéve omyesakã porã mba'e tembiapópa ojapo Jesús. Está muteado todavía Jesús. No te escucho. Ahí, ahí, ahí está. Ah, listo. Claro, upeichaite Jesús omyesakã la idea que justamente ko kuimba'e dice ohechakuaa yvyroraiterei hague, él mismo se dio cuenta que realmente iba, iba y ve lo que había hecho. Entonces, ¿qué hizo? Bueno, se volvió, agachó la cabeza, se arrepintió, se humilló y dijo lo que era, sincero. Entonces, Betúa o comprende la paz. Así es Jehová, realmente. Comprende cuando la persona realmente está arrepentida y quiere justamente que que haga lo que tiene que hacer, cambiar totalmente la idea. Péicha, añetete Jesús, excelente, iporãiterei. Jasegi párrafo 15. Pe ta'ýra ofalla va'ekue ohechauka ombyasyha ipy'aite guive la ojapóva. Ha'e ningo ojapo peteĩ viáhe puku oho jey hag̃ua hógape. Upéi, oñe'ẽrõ guare itúandi, he'i chupe, Tuichaiterei ningo apeka Ñandejára kóntrape ha ne kóntrape avei. Upévare, nameresevéima aiko nde ra'ýramo. Pe ta'ýra okonfesa rupi ipy'aite guive ohechauka orrekuperase jeyha pe amista oreko va'ekue Jehovándi. Ha'e orrekonose avei umi mba'e ojapo va'ekue omoñeñandu vaieterei hague itúape. Upéicha rupi ojapo ikatúva guive oñemoĩ porã jey hag̃ua hendive, ha opytase voi omba'apo chupe isirviénteramo. Kóva ningo ndaha'éi peteĩ istória opokónteva ñanderehe, síno ideprovechoiterei umi ansianokuérape. Ikatu hína oipytyvõ chupekuéra ohechakuaa hag̃ua ime oimépa oñarrepenti hína ipy'aite guive peteĩ persóna opeka vai va'ekue. Porandu, párrafo 15 he'i mba'éichapa pe ta'ýra ofalla va'ekue ohechaka oñarrepenti hague ipy'aite guive. Mba'éicha ohechaka péva? Máximo. Claro, vemos que cuando llegó a la casa, el, el hijo le dijo, he pecado contra el cielo y contra ti, ya no merezco ser llamado tu hijo. Y vemos que con estas palabras tan sinceras eh, demostró que quería recuperar su relación con Jehová y con su padre. Péicha, añetete, pe ilustración-pe omyesakã porãiterei la ojapo va'ekue aja. Familia Varela. Upépe pe ta'ýra he'i tuichaiterei opeka hague Ñandejára kóntrape ha avei itúva kóntrape. Upévare he'i chupe nomereséi oiko nde ra'ýramo. Pe ta'ýra oñekonfesa rupi ipy'aite guive ohechauka orekuperaseha jey pe amista oreko va'ekue Jehovándi. Péicha, añetete. Ha pépe jareko pe ilustración ikatúva ñakomenta. Gustavo. Sí, ha jahecha jeva pe ilustración-pe ajépa mba'éichapa pe ta'ýra opeka vaiete va'ekue ajépa mba'éichapa ovolve. Ha ápe pe párrafo pe avei oñe'ẽ ñandéve he'i que ojapo peteĩ viaje puku oho jey hag̃ua hógape. Ha péa ko imágenpe jahecha ajépa ojapo peteĩ viaje puku oho pe montaña pa'ũre ndaha'éi la ifacilpáva pe upe tape og̃uahẽ hag̃uáicha jey ajépa itúa rógape. Péa ha'éti proceso ojapóva ha'éti sacrificio ikatu hag̃uáicha oĩ porã oñemongeta hag̃uáicha pe itúvandi ha ikatu hag̃uáicha ohupyty pe perdón ajéva. Péa ko imagen jahecháva ko'ápe ajépa avei ñanderupyty ñandéve enterove oiméramo japeka pe ajépa muchas veces jajapo va'erã peteĩ proceso, peteĩ tape ja jarrecorre va'erã ikatu hag̃uáicha jahupyty pe perdón. Ndaha'éi la ifacilpáva, pero avei jag̃uahẽmante ápe ko púntope ñañemongeta ñande Túa Jehovándi, ñamombe'u umi ansianokuérape ha péicha ikatu hag̃uáicha ajépa ñaĩ limpio Ñandejára renondépe ha ñaĩ porã hag̃uáicha jey ñande Jehovándi. Gustavo. Ha párrafo 16-pe jahecháta justamente mba'éichapa ñande jahechakuaa la arrepentimiento. Ndaha'éi hína la ifacilpáva umi ansianokuérape opilla hag̃ua oimépa oñarrepenti hína ipy'aite guive peteĩ opeka vai va'ekue. Mba'érepa? Pórke umi ansiáno ndoikuaái mba'épa pe persóna oreko ikorasõme. Upévare ha'ekuéra ojegiámante va'erã umi mba'e ohechávare. Umi ansiáno oheka va'erã umi pruéva ohechaukáva pe ermáno okambiaitéma hague la opensáva pe mba'e vai ojapo va'ekuére. Oĩ umi káso peteĩ persóna notĩri hague opeka vaieterei hag̃ua. Upévare ijetu'u umi ansiánope ohechakuaa hag̃ua pe persónapa oñarrepenti hína ipy'aite guive. Porandu párrafo 16 he'i, Mba'érepa ndaha'éi la ifasilpáva umi ansiánope ohechakuaa hag̃ua peteĩ persónapa oñarrepenti hína ipy'aite guive? Lisandro o familia Ramírez. Bueno, dice, porque ellos no pueden leer el corazón, así que tiene que tratar de encontrar pruebas que indique que el hermano ha cambiado por completo y ahora odia lo que hizo. Peichaite Soledad, aguyje ne comentario-re avei, iñimportante péva, ha jahechavéta upéva párrafo 17-pe avei. Ñamoĩmína peteĩ ehémplo. Ñamoĩ chupe peteĩ ermáno heta áñorema omoakãratĩ hague oikóvo hembirekópe. Ha'e oheka rangue ajúda oñomi la ojapóva hembirekógui, iñamigokuéragui ha umi ansiánogui. Péro upéi ojepilla chupe. Umi ansiáno he'ívo pe ermánope orekoha pruéva ohechaukáva opeka hague, ha'e orrekonose la ojapo va'ekue ha ha'etévaicha la ombyasyetereíva. Péro ohechaukápa upéva ha'e oñarrepentíma hague? No. Umi ansiáno oñatendéva pe kásore tekotevẽta ohecha hetave mba'e. Pe persóna ndaha'éi opeka va'ekue una vénte ikangy térã odesidi vai haguére, síno opeka heta áñore voi. Ha'e ndohói kuri omombe'u ijeheguireínte umi ansiánope la ojapo va'ekue, síno ojepilla kuri chupe. Upévare umi ansiáno tekotevẽta ohecha pe persónare okambiaitéma hague umi mba'e opensáva ha ojapóva, ha ombyasyeterei ha omoñeñandu vai haguére Jehovápe. Ikatu hína heta tiémpo haguépe ae pe persóna ojapo ko'ã kámbio. Upéicha rupi ikatuete hína oñemosẽ chupe kongregasióngui ohechauka peve oñarrepentiha ipy'aite guive. Porandu párrafo 17 tenonderã, parte A he'i, Mba'e ehémplopa ohechaka peteĩ persóna noñarrepentíri hague ha'etéramo jepe la ombyasýva upe ojapo va'ekue? Ombyasy ojopy vai chupe. Péro mba'éichapa? Fabián. Bueno, jahecha peteĩ caso delicado ko'ápe, ajépa, porque oĩ peteĩ ejemplo, peteĩ hermano oúva heta áñore omoakãratĩ hembirekópe ñemiháme, oraha doble vida, ajépa. Ha bueno, de repente ko'ág̃a ou ojekuaa la caso, o sea la luz, la anciano-kuéra oikuaa, oaborda chupe de que orekoha prueba de que ha'e opeka vai hague, entonces bueno, péva pe hermano ikatu oñeñandu vai. Pero la problema ha'e ikatu oñeñandu vai osẽ haguére la luz, ndaha'éi ojapo vai haguére pe hembiapo vai haguére. Porque ha'e nunca nombo'éi hembirekópe, nokonfesái pe ipecado anciano-kuérape, áñore ojapo la misma cosa deliberadamente, entonces ijetu'u jahecha hag̃ua añetehápepa oñearrepenti hína upe moméntope. Upévare upéva ogueraha tiempo ikatu hag̃uáicha ha'e ohechauka opensa lájare hembiapóre añetehápe oñearrepentiha. Upévare iñimportánte ohasa tiempo ha ohechauka ha'e añetehápepa pe hembiapóre ohechauka oñearrepentiha, sinceramente. Entonces, upévare ijetu'u jaguerovia hag̃ua de que oñeñandu vai haguére añetehápe oñearrepentiha sinceramente. Así que upéva oraháta itiempo, jahechamievetaháicha upéi. Peichaite añetete, Fabián. Aguyje. Segunda de Corintios 7:11. Mávapa omoñe'ẽse ñandéve? Segunda de Corintios, Gladys Sosa. Ojekuaa porãiterei mba'éichapa peñembyasy Ñandejára oipotaháicha ha upévare peñeha'ãmbaite pejapo la iporãva. Peẽ pemopotĩ pende réra, pendepochy upe mba'e vai ojejapo va'ekuére, perrespeta Ñandejára, peñeha'ã peñearrepenti peservi Ñandejárape pende py'aite guive ha pekorrehi pe ojapo vaíva, entéro mba'e pejapo porã pesolusiona hag̃ua upe provléma. Gladys, ha he'i, según Segunda de Corintios 7:11, mba'e ojapo va'erã pe oñearrepentíva ipy'aite guive. Mba'e ojapo va'erã? Ñeñandu vaíma, pero mba'e ojapo va'erã? Confesar el pecado o demostrar que realmente está arrepentido. Según péva, Jesús. Sí, péicha la texto okomenta justamente oñemosẽ. Mba'érepa? Porque justamente la disciplina le va a hacer justamente comprender, entender que es necesaria. Así, acepta la disciplina, realmente por el tiempo, acá puede ser que un tiempo vikimi. Upéi sí, entonces de aceptar como nuevamente hermano. Pero necesita una disciplina, porque el pecado no se puede demostrar por así sapy'aimi. Péicha, añetete Jesús. Jahechamiemi párrafo oúva hína. Mba'e mba'e mba'épa ojapo va'erã peteĩ expulsado ohechauka hag̃ua ojearrepentíma hague ipy'aite guive? Ha'e oho meme va'erã rreunionhápe ha ojepokuaa va'erã oñembo'e ha oestudia la Biblia, he'i haguéicha chupe umi ansiáno. Avei oñeha'ãmbaite va'erã ojei umi situasión ikatúvagui ombopeka jey chupe. Ha'e oñeha'ãmbaitéramo oñemoĩ porã jey Jehovándi, ikatu oĩ segúro Jehová katuetei operdonataha chupe, ha umi ansiáno oipytyvõtaha chupe oĩ jey hag̃ua pe kongregasiónpe. Jaikuaaháicha káda káso ningo diferénte, ha umi ansiáno oreko enkuénta upéva ohecha jave oimépa peteĩ persóna oñarrepenti hína ipy'aite guive. Upévare, umi ansiáno oanalisa porã káda káso ha oñeha'ãmbaite ani hag̃ua ojopyetereíma pe persónandi ohusga jave chupe. Porandu A, párrafo 18 he'i mba'épa ojapo va'erã peteĩ expulsado ohechaka hag̃ua oñearrepentíma hague ipy'aite guive. Primer porandu. Mba'e ojapo va'erã? Mba'e ojapo? Eh, si, Pepe Ismael. Ha pe ohechauka porã ñande pe historia mba'eichaitiko pe rey Manasés ejemplo ikatu ijapo pe expulsado jave he'i, ha'e oho meméva reunionhápe ha ojepokuaa va'erã oñembo'e ha oestudia la Biblia, he'i hag̃uáicha chupe umi anciano que ha'e oñearrepentíma ha ohechauka pe rey ojapo haguéicha ja oipúva pe ejemplo ikatu hag̃uáicha ohechauka de verdad oñearrepentiha. Upeichaite Ismael, upe areve he'i, mba'épa ohupytýta pe persóna ojapóramo upéva? Ojapómarõ upéva, mba'e ohechakáta hína? Ramón Velázquez. Y acá está donde se cumple lo que Jesucristo dijo, por la obra reconocerán que así es. Y directamente por la orden que le dan los ancianos, que tienen que hacer y ponen en práctica, entonces después se ve por su obra. Peichaite, aguyje Ramón. Eh, Fabián. Claro, ikatu oĩ seguro avei de que ojapóramo ko'ã paso, ikatu ohecha oñemoĩ porã jey ha ohechauka hembiapo rupive oñarrepentiha de que Jehová katuete eh, operdonátaha chupe pe hembiapo vaíre, de que orrecupera jeyha pe irrelación Jehovándi ha ancianokuéra oipytyvõta chupe oforma jey hag̃ua parte de la congregación ha ome'ẽta chupe pe guía ha ayuda espiritual oikotevẽ osegi hag̃ua oĩ porã jey. Aguyje Fabián, aguyje. Gustavo, umi párrafo seguía sin lectura-ta. Pero ajure peteĩ lectura, aguyje nde lectura che hermano. Ezequiel 33, 14 al 16. Jajapo hag̃ua porandu párrafo 19. Estela. Ág̃a, ág̃a che ha'e vove pe iñañávape, Nde katuete remanóta. Ha ha'e oheja hembiapo vaikue ha ojapo umi mba'e iporãva ha ihústova, ha pe iñañáva ome'ẽ jey ramo upe ojagarra va'ekue de garantía ha opaga upe omonda va'ekue ha oiko umi mandamiénto oporomoingovéva he'iháicha, Ndojapóivo umi mba'e oĩ vaíva, upéicharõ ha'e katuete osegíta oikove, nomanomo'ãi. Ni peteĩ umi ipekadokuéra ndojepurumo'ãi ikóntrape, ojapo haguére iporãva ha ihústova, katuete osegíta oikove. Aguyje Estela, ha he'i mba'épa he'ise ñañearrepenti ñande py'aite guive según kóa ko texto, Ezequiel 33, 14 al 16. Mba'épa he'ise, Fernando? Claro, bueno, hemos visto los ejemplos durante el estudio, ¿no? Cómo la persona en esta situación tiene que hacer un volverse, ¿no? Ablandar el rostro de Jehová, orarle a Él y hacer un cambio. O sea, tiene que abandonar el proceder malo que lo llevó a cometer ese error, ¿verdad? Pero también en su lugar no dejar de hacer nada, sino que ahora tiene que empezar a obedecer las normas de Jehová, lo mismo que tenía que hacer en otra manera, ¿no? O sea, tiene que demostrar que su pensar y su sentir han cambiado, y eso lo demuestra con los hechos. Excelente, Fernando. Upeichaite. Marcos. Sí, ha ápe omyesakã porãiterei mba'épa he'ise arrepentimiento. Nde'iséi hína peteĩ, nde'iséi hína ndojapovéima umi mba'e noiporãiva, sino que he'i no solamente ndojapovéi, sino que ojevyva'erã ipy'aite guive. Porque peteĩ persona ikatu ojepilla ha odecidi upe guive ndojapoveimaha peteĩ mba'e noiporãiva, verdad? Pero ko'ápe oexplica porã de que upéva nde'iséi oñearrepenti, sino que ojevyva'erã ipy'aite guive taha'e opensa lája ha oñandúva. Peichaite, Marco, aguyje ndéve avei. Jaike pe último subtema he'i japytyvõkena umi pecador-pe oñearrepenti hag̃ua. Ha porandu párrafo 20, 21 he'i mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ peteĩ opeka vakuépe. Mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ? Si familia Varela, Pepe. Pablo tuvo ñande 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 ningo katuete japerhudikáta ñane amígope ñañeha'ãramo ñamo'ã pe mba'e vai ojapo va'ekuépe. Péro rei voi ñañeha'ãta jajapo upéva, pórke Jehová ohechapaite hína la oikóva. Peichaite, aguyje familia Varela, pene comentario-re. Péva omyesakã ñande péva pe parte upéicha. Péicha ikatu oje pytyvõ. Ha he'i porandu párrafo 22, mba'épa jahecháta pe próximo artículo? Ko jahecha hína kuri ejemplo, ejemplo, mbohapy ejemplo ko artículo. Mba'e jahecháta upéi? Justina. Ha peve jahecha el sigue artículo de ñañanalisa ñaanalisáta mba'éichapa Jehová oporiahuvereko umi opeka va'ekuépe okorrehi jave chupekuéra. Ha jahecháta avei mba'éichapa ñande ikatu jasegi umi iñehemplokuéra. Péicha, añetete Justina, aguyje, péa jajepreparáta upéicharõ próximo, próxima semana, pero jareko ñande asamblea hína próximo fin de semana. Pero jarekóta el día sábado peteĩ repaso kóa ko artículo oúvagui hína asamblea por streaming en directo. Aníke pe nderesaráiti. Eh? Ha mba'éichapa rerrespondéta, he'i porandu de repaso, kóa ko artículo. Jahecháta upéicharõ umi mbohapy porandu he'i tenonderã, mba'épa ñanembo'e rréi Acá ejemplo pe arrepentimiento-gui. Lucía Cáceres. Ha bueno, a rey Acágui che aprende que ha'e ohechauka hajépa peteĩ momento de arrepentimiento, pero ndaha'éi ipy'aite guive, si ha ñande ikatu jahechaka con hecho la oiméramo añetehápe hína ñañearrepenti. Jehová, por ejemplo, omoĩcho como persona iñañáva, ha ko ejemplo iporãiterei porque jahechakárã sentimiento ha avei con hecho de verdad ñaimeha arrepentido. Péicha, añetete Lucía, aguyje mokõiha, mba'éichapa rréi Manasés ohechaka va'ekue oñarrepenti hague ipy'aite guive. Ángela. Ha ohechaka porã péva pe párrafo 11 ha 12 ke ha'e okambiapaite la ilája ha oñarrepenti ipy'aite guive pórke ha'e el 90 por ciento de su personalidad okambiapaite, olimpiapaite la Y la higuera de Jehová, o, olimpiapaite la templo, ha oñemoĩ contra pe otra gente ndojapói la Jehová he'íva, ha'e ha he'iháicha la el párrafo, que en el momento que ha'e oñe oñesapera, oñembo'e ipy'aite guive Jehová Jehovápe continuoite. Ha upéicha ñane ñembo'e que ha'e, upéi con el tiempo itujáma oiko pero ha'e omba'apo kyre'ỹme Jehová renondépe, porque la inieto oipytyvõ chupe. He'i la inieto que ha'e nunca oĩ solo, sino que Jehová oĩ ykére avei. Aguyje Ángela, upeichaite. Ha último comentario, mba'épa ñanembo'e pe arrepentimiento-gui pe ejemplo oñe'ẽva pe ta'ýra ofalla va'ekue? Ha pe último ejemplo jahecha va'ekue, mba'épa ñanembo'e? Ha último comentario. Ñakuépe. Marcos. Sí, jahecha pe imagen kuri de que peteĩ persona ouse jeýrõ Jehová rendápe, ojapómante va'erã peteĩ esfuerzo. Pe imagen jahecha va'ekue kuri pe ta'ýra ofaja va'ekue, ojekuaa puku la itape. Ojapo va'erã peteĩ esfuerzo tuicha ha péva ohechuka hína de que ndaha'éi ifacilpátava hína umi ouse jeýtava Jehová rendápe. Pero sí, ojapóramo pe esfuerzo tuicha Ñandejára bendecíta chupe. Aguyje Marcos. Ha aguyje enterovéva pemopu'ãkue pende po ha péicha kyre'ỹ pejejapo ñande estudio kostediagua. Ha ja'eháicha, próximo domingo ndajarekomo'ãi ko'ã ko ñande aty porque jareko hína el día sábado ñande asamblea enterovévape oñemokyre'ỹ, jareko hermano ojebautizátava hína, o sea que jajeprepara kyre'ỹta próximo sábado guarã en directo por streaming, jahecháta junto como congregación. Aguyje hermano Marco pe péicha avei o ñanemokyre'ỹ akue pe conferencia neporãpe, ha péicha opyta ha og̃uahẽ hu'ápe ñande aty kostediagua. Ja ahorita ñande purahéi ryru, purahéi 103, ha upéi ñane hermano Marcos Báez ombopáta ñande ñembo'épe ñande aty. Purahéi 103, Javrita ha japurahéita hatã oñondivéi he'íva ñande. Ñañembo'e Jehová. Ore Ru Jehová, reime yvágape, toñembotuicha nde réra porãite. Rome'ẽ ndéve gracias Jehová ko reunión porãite. Tuichaiterei ningo imbarete ore jerovia ko'ág̃a, rohecha mba'éichapa nde nde reko peteĩ mborayhu tuicháva, reporoporiahuvereko ha avei ikatúva orepytyvõ rohecha hag̃ua mba'éichapa peteĩ persona ohechauka oñearrepentisiha. Como seres humanos imperfectos, Jehová, siempre rojavy, ropensa térã rojapo jepi mba'e nandegustáiva. Upévare rojerure ikatúramo reperdonami. Epytyvõkena siempre, Jehová, umi hermano oĩva ko yvy ape ári, oĩ algunos ohasa problemas de salud, problemas familiares, problemas económicos. Nde Espíritu Santo rupive, Jehová, togueropu'aka ko situación ijetu'uetéva. Gracias siempre emokyre'ỹ ha ipytyvõ haguére umi hermano ohasa asývape oĩva Rusia-pe, por ejemplo, hikuái ndaikatuvéima oñerreuni libremente. Upévare epytyvõkena siempre Jehová chupekuéra. Ebendecíkena Jehová ko congregación, avei emokyre'ỹkena entero umi nde siervope ndeservi hag̃ua avei ko tiempo ijetu'uetévape. Rohejasemi Jehová ko ñembo'e nde pópe, nde Ra'y Jesucristo rérape. Amén. Gracias, Marcos. Espectacular la nde conferencia. Igustoiterei ja jajapysaka nderehe. Ha ne ñembo'e avei iporãiterei. Gracias, mante. Gracias, mante, Jehová rupive. Hola, Gustavo y Marco. Estela. Mba'éicha, hermano. Justina, mba'éichapa? Mba'éiko reikomi, che hermano. Ha, aiko porã. Jaikóko? Jyva'érõguáicha. Sí, Qué gracias, mante. bueno. Ahendu okyha upérupi, oky gueteri hína. No, apoky. Ha oky oky. Ko'ápe ndokýi. Por zona. Osẽse kuarahy ko'ág̃a. No, oky. Esa, dependiendo más parte baña'i hína. Por Ha pe sector. piro'y porã hína. Enterovetéa Rosario pegua peimemba o porque raro con la ápe oky, ápe ndokýi.